Mi mama a bai mesun huishoudschool ku Marbella por sierto. Anto ki mi a gusta di su historia ku el a sigui traha, el a sigui desaroyá su mes. Anto esei a trese kuné ku awe e ta eksitoso. Awor poko di wende mi ta papia ku un un amigu di mi, mi ta puntr'é ki pa bo ta éksito. E ta bisa mi, mi ta eksitoso si mi tin un kas, mi tin un zwembad, mi tin un outo nèchi. Oshona nada dje ku nan e ta éksito, esaki ta éksito. Ora bo bo tin pas, trankilidat, bo por a toka bida di hopi hende i bo por hasi un diferensia den bida di hopi hende. Pasobra por ta e amigu di mi a logra éksito den su mente, kas grandi, outo, zwembad, ora e muri, ta nèt su kasá ku su yunan ta para banda di dje. Anto wak awe kon na bida nos ta reflekshoná riba bida di Marbella. Esaki ta éksito. Esaki ta nos Kòrsou. Mi no ke ten'é muchu mas largu i di kurason mi ke gradisí Marbella pa loke el a nifiká. E hòfi ku nos a sinta awe den dje e ta un di e motornan su tras i prèt ta asina mi a yega un bia mas. Asina mi a yega esaki ta Kòrsou. Bo por sinti su energia, su konekshon. Anto p'esei mi a kòrda riba e palabra, e kansion Plegaria, paso bo ta mira e forsa interno ku ta sali ora un hende asumí su responsabilidat pa bendishoná otronan. E a disidí ku e ta move. E a disidí ku e ta sigui studia. E a disidí ku e ta lòs di su trabou yuda organisá aktividatnan sosial pa nos grandinan. I mi tin sigur ku hopi ku ta sintá ku nos awe, pero kabai nos dilanti, ta inmensamente gradesido na dje pa loke el a nifiká pa nan. Anto p'esei, na nòmber di komunidat di Kòrsou kompletu, awe frakshon di par ku ta un parti chikí di dje, mi ke gradisí bo di kurason pa loke bo a nifiká pa nos pais. No solamente pa Birgen di Rosario, solamente pa nos grandinan, pa bo koleganan, pero pa pais. Anto p'esei mi a bisa Finchi, unu, mi por keda sin ser konosí ku bo, Keda sin partisipá tambe den homenahe na abo awe. Pasobra ta un plaser, un honor di por konosé hende manera abo ku ta vibra e energia i positivismo pasobra bo ta un ehèmpel pa nos komunidat kompleto. Dus un aplouso pa abo un bia mas.